O ia, chi iawn. Croeso nôl, unwaith eto, un o fideos ar y ddilltyd. Y tro yma, ni'n mynd i sôn amdano hwnna. Os wellech chi i brynu ganeuon yn ei ffurf Crynno Ddisg, neu os wellech chi i brynu nhw ar ffurf digidol trwy MP3, neu unrhyw ffurf arall, wrth gwrs. Mae'n rhaid dweud, na i ateb yn hunan. Sa'n siŵr. Siŵr o fod ffurf digidol, ond mae'n daith weddol ddiddorol yn ei ddweud. O'n i wedi dechrau o oedran ifanc iawn i brynu CDs. Un o'r CDs cyntaf fi oedd David Snedden. Mae'n braidd yn embarrassing, ynddo fe. Ond mae'n rhaid dweud, y reswm fi'n offi prynu CDs yw siŵr o fod, maen nhw'n hel atgofion a maen nhw'n cadw'r atgofion na mewn ffurf weddol gorfforol, maen nhw'n fyna o flan chi i tynnu mas o'i bocs a chwarae nhw o flan chi. Ond, mae'n ddim yn wir yn pob cant da fi, mae da fi rai gynnu, ond mae dim copi gorfforol da fi, maen nhw'n gyd ar y cyfeiriadur, wrth gwrs. Ond mae yna rai CDs, mae rhaid i fi cael nhw fel CDs, fi methu cael nhw o'r ffurf LAWRLWYTHO, oherwydd maen nhw'n meddwl gormod i fi, i ddim gallu dal nhw. Mae yna CDs eraill ar fi, a fi'n meddwl gen i look nhw nawr, ia? Come on. So, croeso un ystaf felly. Dwi wedi yn daclus iawn yn dweud, ond driwch ceisio sgoi'r holl. Wel, rwtch sydd bob man. Ond fi moyn dangos chi CDs da fi, so mae da fi rhain, beth bynnag yw'r un, sy'n holl o siŵr agor. Alistair James, ie, mae'n good. Deugain Sain, Cowboys Rose Bratwnog. Na hwnna ddim yn un fi. O, Iris Charles, Gwybdaeth, good. Mae hwnna ddim yn un fi. Mae hwnna ddim yn un fi. Mae ddim yn un fi. Sa'n bwriadu priodi yn un. Queen, mae hwnna yn un fi. Welsh National, mae hwnna ddim yn un fi. Sa'n gwrando i opera. A Lewis, da. Da. Fideo, mae hwnna'n rili dda. Super Fairies, yeah! A Dan y Counter y beth o fel yna. Edward H, Davis, all that jazz, Gwybdaeth yn Fran, sa'n siŵr beth yw hwnna. Stornoway, yw gwneud nhw'n lot i chi. Field Music, gwyd nhw'n dda, ta. Radio Lux, Keen eto, rhywbeth fel 30 oed Sain. Hwnna, na, sa'n gwrando i Rob Williams y gofal. Ond mae da fi loads yn ein nefyd, just sort of QM, Duffy, Decemberists, Fame Academy, yr un cyntaf ges i erioed. The View to. Ond mewn hyn, dim ond backlog y CDs fi. A rai chwarae fi wedi, paid meddwl bod fi'n gwrando i Boyzone, fi byth wedi gwrando i Boyzone. Ond jyst i chi gael cibolog o fy mywyd i, ta? Dim oedd yn cibolog ffantastig, achos sy'n moyn rili mynd mewn i'r bocs yma. Sa'n siŵr beth yw'r ein? Sa'n hoffi'r bocs yma, fi'n mynd cael bocs yma. CD's horrible yma fyna. Ond ond mae da fi cwpl o CDs yn fi'n meddwl. Sa'n siŵr. Os na? Mae'n bach yn dywyll i chi weld. Na, mae'n ddim yn CD. Ond dyna gyd o CDs sydd da fi yn meddwl, et. So, wel, beth all chi'n gallu ddangos fi chi. Dyma DVDs fi, ond mae'n bwysig na nawr, ynddo. Right. Dyna gyd o CDs sydd da fi. Nawr bod chi wedi gweld stafell fi. Gobeithio chi'n falch o'r ffaith ni. A fi'n meddwl lewn ni nôl lawr i'r stafell glân ar gwylod y grisiau. Gen i off. Ond o'n i ddim wastad yn dibynnu ar CDs i gwrando cynnion, ti'n gweld. Yn y 90au, digwyddodd rhywbeth o'r enw synwyr cyffredin a creu nhw technoleg. Ac yn y flwyddyn 2000, dath technoleg i ryw lefel newydd o ddiddordeb i bawb. A dechreuodd pethau fel y gliniadur ddod mewn i draddodiad. Be chi'n gallu neud ar y gliniadur, wrth gwrs, i roi eich CD mewn i fan hyn, wapod ymlaen i beth bynnag chi moyn. A wedyn rhoi ymlaen i eich chwaraewr MP4, fel maen nhw'n gweud yn gwledydd dros y byd.
A felly, dyma i chi chwaraewr MP4, sy'n gweud paid yn specific, ond rhaid gofod copyright neu rhywbeth angen. Felly, ar hon, mae fe'n bosib i chi gadw nifer fawr o ganeuon. Rwy'n just dangos i chi. Mae da fe'r hyn o bryd ar fy chwaraewr MP4 1721 o ganeuon. Mae hwnna ddim yn dim byd i gymharu efo faint o CDs yn da fi mas fyna. Oedd da fi tua 50, gweud bod 10 track ar bob hun, mae hwnna 500 o ganeuon. Ar hon, na cyfri faint albums fi efo os cymlaen, ie, na cyfri fe nawr. Ok, mae da fi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Mae hwnna'n mynd i cymryd gomod amser, ond mae da fi lot o albums ar chwaraewr MP4 fi. Ga i ddweud iPod, sa'n siŵr pam fi'n ofyn i dweud beth sy'n bod efo fi? Anyway, o'n just moyn mynd ar hon, right? I dangos i chi bod yn bosib i fi i gwrando i cynnig, ond dwi'n bynnag fi moyn on the old computer. A mae'n wir. Esgwyd 2010, fi'n meddwl mae wedi bod yn mwy derbyniol i chi lawrlwytho ganeuon yn lle gwrando nhw ar CDs. Fi'n meddwl dyna'r ffordd ymlaen i fod yn onest. Os ydych chi'n gweud i'ch tad chi bod yn bosib i gwrando pob un o'r records o dafe ar un chwaraewr, ac erbyn hyn, un chwaraewr sy'n hefyd gallu ffonio bobl a gwylio teledu mewn rai achosion, bydde beth yn credu i chi. Os ydych chi'n gweud i'ch tad chi bod chi'n gallu gwrando i caneuon ar teclyn bach, sa'n siŵr os byddwn yn credu chi. Os ydych chi'n gweud i fi byddwn yn credu chi, achos mae da fi'n ein hunan. Ond, mae fy nod i meddwl ni sef mae technoleg wedi blasto lan y ffordd yna, a fi'n meddwl technoleg o reswm mae lawrlwytho caneuon yn dechrau dod mwy poblogaeth. Nawr, mae yna bai o'r hyn wrth gwrs. Sneb rili moyn gadael y tŷ nawr er mwyn prynu caneuon, a i fod yn onest, mae hwnna bach yn wael, ti'n ma? Fi'n meddwl, mae yna rai CDs i gael, right? Lle byddech chi'n prynu nhw, achos maen nhw'n hollol wahanol. Mae CDs viola, right? Maen nhw gyda rhyw CD normal, a wedyn mae da nhw fersiwn gyda rhyw fath o defnydd rhywun sy'n hollol ddiddorol. A mae yna rai CDs chi moyn cadw, achos wedyn chi'n gallu gwerthu nhw ymlaen, achos maen nhw'n really wonga. Taw lawrlwytho yw'r ffordd ymlaen, mae yna hefyd ffordd yn ôl, sef prynu CDs, a mae'n ffordd, wel fi'n eitha hoffi wneud just flico trwyddo nhw. Ond, fel fi'n dweud, mae'r byd yn lle well nawr. Yn yr hen oesau, byddai rhaid i chi mynd draw i'r siop, mynd rhywle, gofyn i nhw os maen nhw efo'r CD mae chi'n hoffi, a fydd yn gweud, na, ni ddim efo fe. Dyddi yma, mae'r we ar gael, y siop mwyaf yn y byd, ret? A mae popeth fyna i chi. Dyna'r dewis sydd da chi, popeth. Fi'n meddwl mae hefyd yn bosib i bands lleiaf y byd i ddod yn enwog oherwydd lawrlwytho yn lle prynu CDs, achos mae rhoi can ar y we i bobl i brynu mynd i costio llai na gofod cynhyrchu darn o metal i mynd mewn i cyfrifiadur i cael ei roi ar y cyfrifiadur yn y diwedd ta beth. Mae'r holl broses yn un hollol hir a bron yn ddibwys i rai bandio os maen nhw'n moyn wneud arian a wneud lot o arian. Felly dyna'r dewis sydd â chi fel band yw ydych chi moyn cadw lot o arian a just hala fe mas fel lawrlwytho a gobeithio bod y byd yn un newydd lle mae pobl yn hoffi lawrlwytho caneuon. Neu ydych chi moyn wneud CD a gobeithio bod yr un bobl na sydd dal yn hoffi CDs yn cymryd nhw'n mynd, o, diolch yn fawr chwarae fe yn y car. Dyddi yma, mae ceir yn gallu chwarae MP3s, come on, get with the times granda, dyna. Ond dyna fy marn i. Fi heb wneud fy marn i'n clir iawn, ond ond ei glir fe, neu crynhoi mynd i le nawr, oce? Good. Felly, i grynhoi, fi'n meddwl fy marn i, ie? Chi'n meddwl hynna? Fi'n meddwl taw y dyfodol yw lawrlwytho. A felly, pam lai sy'n mynd ymlaen efo dyfodol, y pobl sy'n moyn prynu CD, maen nhw'n dawnsio yn y cefndir, yn y gorffennol. Y gorffennol, pwy sy'n moyn hwnna? Mae hwnna'n horrible. Fi'n meddwl lawrlwytho yw'r ffordd ymlaen. A pam lai? Mae'n rhoi cyfle i bands newydd i ddim gorfod cynhyrchu CD, ac felly mae'n bosib i unrhyw un fod yn gerddor y dyddi yma. Mae rai bobl yn dweud, Aled, os ti'n prynu'r MP3 download, dwi ti ddim yn cael y CD gyda'r holl llyfrau a straeon ddiddorol y band. Wel na, ti yn, allai ti wastad mynd ar we. A mae rai chwaraewyr y dyddi yma, right? Chi'n gallu rhoi gwybodaeth ar y can ei hunan, darllen amdano stuff nhw, a darllen lyrics nhw, byddech chi moyn.
ar y spot, ar y tren, ar y tractor, ar rhyw garafan ble bynnag chi moyn. Mae fe'n digon bosib. Ie, mae'n wir. Ac yn fy marn i, un diwrnod bydd lawrlwytho yn mynd yn hen, neu bydd rhywbeth arall yn cymryd drostodd. Ond fi'n meddwl bydd amser hir iawn tan bod hwn yn digwydd. Mae lawrlwytho yn fwy gyfleus, ti'n modd? Dyna sut mae pethau fel nawr. Sym rhaid gwastraffu amser yn mas i siop. Chi'n gallu just eistedd ar eich cliniadur a lawrlwytho gan newydd fel nes i'n iddo i fod yn onest, a fel na i wneud to a tro ar ôl tro. Felly dyna fy marn i. Lawrlwytho yw'r ffordd ymlaen, a sdim ffordd yn ôl. Os chi'n angytuno efo fi, neu os chi'n cytuno efo fi sy'n neis iawn o'ch chi, e-bostiwch aledsvlogs@yahoo.co.uk neu halwch neges i fi ar Trydar, neu rowch rhyw sylw mewn y comment box. Diolch yn fawr i chi, diolch yn fawr mor neis, diolch yn fawr mor gyfeillgar, a diolch yn wrando chi eto. O, chi mor neis yn wrando, a chofiwch hefyd i cadw ymlaen i wylio, achos fel y gremlins, you never can tell, they just might be an aled in your house. Anyway, hwyl fawr.